Wel, bore da, ni'n few siwai a chroeso i'r sesiwn yma gyda fi ar gyfer arweinwyr Adobe Express a heddi i ni'n mynd i fod yn gweithio ar weithgareddau ar gyfer diwrnod iechyd meddwl. Nawr, fori yw diwrnod iechyd meddwl, ond chi'n bod, dyle bob dydd fod yn ddiwrnod iechyd meddwl, dyna fe. Nawr, ar gyfer y sesiwn yma, bydd angen bod chi wedi mewngofnodi i Adobe Express, na eich falle bod chi'n defnyddio porwr, felly Chromebook, laptop, PC, Mac, rhywbeth fel yna. Neu, os ych chi'n defnyddio'r iPad ar yr app ar yr iPad, fyddai'n dangos y ddwy ffordd i chi. Felly, mi eisiau bod chi wedi mewngofnodi i Adobe Express trwy hwb ac yn barod i glatio bant. Nawr te, rhowch wybod i fi pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma, achos mae llwyth o ysgolion wedi cofrestru gyfer y sesiwn heddi. Felly, athrawon, allwch chi roi sylwadau ar YouTube os ydych chi'n gwylio fyna, neu athrawon allwch chi roi sylwadau ar streamiad os chi wedi defnyddio'r ddolen yna, neu, os ydych chi moyn, gallwch chi e-bostio fi nôl ar y cyfeiriad e-bost nes i ddanfon y dolenni i chi bore yma. Os ydych chi moyn ateb nôl fyna, allai ddarllen eich sylwadau chi mas hefyd. Felly, rhowch wybod i ni pwy sy'n ymuno gyda ni ac o ble. Reit, dewch i ni gael sôn yn gyflym de am y reolau. Felly bod rhai o'n chi heddod i sesiwn arweinwyr Adobe Express cyn heddi. Reit, reol gyntaf yw, oedwch os oes angen. Nawr fydda i yn neud hwn ddwy waith, unwaith ar y cyfrifiadur ac yna eto ar yr iPad. Felly fyddwch chi yn cael amser i ddal lan os i fi mynd yn chydig yn gyflym wrth bod fi yn trwco, wrth bod fi yn gyfnewid nôl ymlaen rhwng y ddwy ddyfais. Hefyd, mae yna dysgrif ar gael i bawb sy'n cymryd rhan. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn yma mwyn derbyn yr e-bost ar gyfer y tystysgrifau. A hefyd, mae yna gyfle i chi i hawlio parti pizza. Nawr, unwaith to, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru achos athrawon fyddwch chi yn cael e-bost gyda gwybodaeth am hynny. Nawr, fel mae hwnna'n gweithio yw, os mae pawb o flwyddyn 3 i fyny, neu 100 o blant, pa'n bynnag sy'n rwyddau i chi, mae'n wahanol ar gyfer ysgolion o wahanol faint. Felly, os mae pawb o flwyddyn 3 i fyny, neu o leia 100 o blant yn eich ysgol chi, yn cymryd rhan, mewn unrhyw sesiwn gwers fyw i ni wneud ar hyd y flwyddyn, mae hwnna'n rhoi 1 pwynt i chi. Os gewch chi 3 pwynt, felly os newch chi hwnna 2 gwaith, i chi yn ennill parti pizza i'ch ysgol gyfan chi. Ie wir. Hefyd, byddwch chi yn cael gwobr bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Iawn, byddwch chi'n cael gwobr hyfryd i roi lan ar y wal hefyd. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru mwyn derbyn yr e-bost na os gwelwch yn dda. Nawr, i gofrestru, os ych chi'n meddwl, sa'i di cofrestru, up a days, na gys rhaid chi'n neud, athrawon, chi'n neud y reit nawr, os chi'n moyn, yw mynd i arweinwyr.express.cymru a cofrestru gyfer sesiwn heddi. Iawn, a wedyn gewch chi'r e-bost wedyn prynawn ma. Reit, iawn. Dewch ni gael bwrw ymlaen te i weld beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Right, dewch ni gael gweld y sgrin, dewch ni gael gweld y sgrin. Cofio? Right, dyma'r sgrin fan hyn. Right, dyma'r dudalen heriau. Nawr, allwch chi fynd at y dudalen heriau yma, allwch chi weld ar waelod y sgrin, mae da chi'r cyfeiriad yn sgrolio ar waelod y sgrin fyna, neu mae e'n fawr ar dop y sgrin reit nawr yn yr riban glas na. bit.ly/express meddwl 24. bit.ly/express meddwl 24. Neu wrth gwrs, os ydych chi ddyfais sy'n gallu darllen cod QR trwy app y camera, yna allwch chi sganio'r QR sydd ar y sgrin nawr hefyd mwyn dod i'r dudalen yma. Reit, iawn, beth ni'n mynd i fod yn neud heddi de? Wel, dewch ni gael sgrolio lawr. Reit, yn her gyntaf ni yw i ni'n mynd i fod yn neud bach o waith dylunio graffigol. I ni'n mynd i greu dyluniad syml a bachog sy'n atgoffa pawb am ddiwrnod iechyd meddwl sef fori wrth gwrs. A ni'n mynd i fod yn atgoffa pobl i ofalu am eu meddyliau, gofala am dy feddwl,
A fel ni chi o'n i weld yn yr enghraifft sydd fan hyn, meddyliwch am eich meddwl fel gardd sydd angen gofalu amdano fe. Mae eisiau digon o ddŵr, mae eisiau gwneud bach o chwynnu weithiau ac y gwared ar y dail sydd wedi mynd yn grymp. Felly ni'n mynd i feddwl am ein meddwl fel gardd hyfryd a ni'n mynd i wneud dyluniad diddorol fel hyn yn atgoffa pobl i ofalu am ei meddyliau. Right, barod i fynd e? Wel, dewch i ni gael clatio bant. Nawr, mae da fi'r dudalen heriau fan hyn ar yr porwr, just ar tab gwahanol. Dyma'r dudalen heriau, a wedyn ar y tab fan hyn, mae da fi Adobe Express. Nawr, mae angen bod Adobe Express yn Gymraeg, felly i newid hwnna ar y porwr, rydyn ni'n clicio ar yr avatar, y cornel dop ochr dde. Clicio hwnna, a wedyn i ni'n mynd i settings yn y ddwyslen. A fan hyn wedyn y gwymplen gyntaf yma sy'n dweud English United States ar y foment. Clicio hwnna a ni'n mynd i ddewis y dewis cyntaf sef Cymraeg. Right, iawn, cau'r ffenest gosodiadau fel lawr a nawr ni'n mynd i fod yn defnyddio Express yn Gymraeg. Gwych, right e. Wel, beth ni'n mynd i fod yn neud heddi? Ni'n mynd i fod yn creu graffeg. Felly, ydych chi'n gallu gweld... Ydych chi'n gweld botwm fyna sy'n mynd i greu graffeg? Ie, mae yna deilsen fawr werdd fan hyn. Deilsen fawr werdd, creu graffeg. Felly, cliciwch ar hwnna. A dyma ni i ni yn y golygydd yn barod i ddechrau. Right e. Nawr de, dewch i ni gael gosod y naws. Nawr, dwi'n moyn cefndir sy'n edrych fel rhyw fath o bapur. A fi moyn bod bach o liw ar hwn hefyd, felly dwi'n mynd i glicio ar elfennau ar yr ochr chwith. Elfennau fan hyn. Iawn? Elfennau. A wedyn dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd. Cefndiroedd. A mewn fan hyn dwi'n mynd i chwilio am paper. Paper. Na fe. A chi'n gweld mae da ni dros 1000 o wahanol ganlyniadau. Allwch chi glicio arnyn nhw, bydd e'n gosod y papur yna fel cefndir i'ch tudalen. A allwch chi jyst mynd trwyddo yn dewis gwahanol rai tan bod chi'n cyrraedd rhywbeth chi'n hoffi. Dwi'n mynd moyn rhywbeth chi'n rhy grif fel hyn. Ni moyn bod hwn yn effaith eitha ysgafn. Mae rhain yn gret yn dyn nhw. Mae rhyw fath o dyfrliw fan hyn, rhyw fath o watercolour fi'n credu mynd ymlaen fan hyn. Mae rhain yn neis. Mae hwnna'n eitha neis, mae'r gwead fyna yn eitha diddorol, yn dweud. Felly, cerwch trwyddo, a dewch o hyd i un o'r gweadau yma i chi meddwl sy'n mynd i weithio yn neis ar gyfer eich dyluniad chi. Dwi'n mynd i fynd am rhyw fath o... Ie, dwi'n meddwl a fi am y glas yma. Hoffi hwnna. Iawn? Right, na i neidio daw yr iPad na te, i wneud yr un peth, iawn? Felly, ni wedi creu graffeg a ni'n gosod cefndir mewn rhyw fath o arddull dyfrliw ar bapur, watercolour ar bapur. Right, dyma'r iPad, dyma ni ar yr app, yr iPad. Nawr te, os chi'n cofio beth nes i oedd, clicio ar y deilsen fawr werdd sy'n dweud creu graffeg. Iawn, wedi creu'r graffeg. Mae rhywun wedi e-bostio. Efe rhywun yn gweud helo yw e, neu efe rhywun arall. Ie. Right e, pwy stan ni ma? Pwy stan ni... ni wedi cael... Ni wedi cael 2 neges. Right, ydy gyntaf yn hyn yw... Miss Jones, draw yn Mhont Henry, mae Ysgol Pont Henry ma. O'n i'n gwybod bod fi chi dibynnu yno chi, blant Ysgol Pont Henry. Croeso i chi, draw fyna ym Mhont Henry. Rhan hyfryd o'r byd fyna yng Nghwm Gyndraeth. A hefyd, mae da ni Miss Williams wedi danfon neges yn dweud bore da o Ysgol Parc y Bont. Mae blwyddyn 5 a 6 wrth ei bodd gyda'r gwersi ysgol i gyd. Diolch yn fawr iawn i chi, Miss Williams, na garedig. Na neges bach lyflu. Diolch yn fawr. Fi twmlo yn wedi cael gwefr i gyd fyna nawr gyda rhywun yn gweud rhywbeth neis fel la. Hyfryd, diolch yn fawr. Da iawn i fy iechyd meddwl. Right, iawn. Mlaen o'n ni. A mae'n wedi dod trwyddo nawr ar YouTube. Oes, pwy sydd da ni?
Shwmai, Miss Davies, Ysgol Gynradd Llan y Bydder, Sir Gar, bore da bawb, bore da I chi ffrindiau draw yn Ysgol Llan y Bydder. Lam yna. Joio mynd am spin drwy Llan y Bydder. O'r te. Ar y ffordd I rwle fel arfer, pan fi'n mynd trwy'r Llan y Bydder. Right, iawn. Sa'n gweud bod fi'n defnyddio chi fel rhyw hewl I fynd I rwle arall. Wrth gwrs, mae Llan y Bydder yn le hyfryd. Right, nawr te, dechrau gael cario ymlaen cyn bod fi'n cael nyn awn I drwbl. Dyma fi wedi clicio ar creu graffeg a dwi'n mynd I fynd I elfennau ar ochr chwith a nawr ar y top sgrolio draw a mynd i'r cefndiroedd a dwi yn mynd I chwilio fan hyn am paper eto. Dyna ni. Right, nawr te. Es I am rhyw glas gyda'r un ar y porwr, felly na I wneud e bach yn wahanol dwi'n meddwl ar yr iPad. Dwi'n mynd I draw ar un yma. Fel licio hwnna. Pain te. Hwna bach yn grif. Hwna te. Ie, fi'n licio hwnna. Iawn. Right, nôl i'r porwr te I ni gael cario ymlaen. Right te. I ni nôl ar y porwr. Right. Beth fi moyn I nesaf? Wel, os chi'n cofio, mae da ni'r ddelwedd ddiddorol na o berson yn edrych at y camera a mae top I pen nhw wedi agor fel clawr, fel bod ni'n gallu gweld yr ardd hyfryd yma sy'n tyfu achos bod ni'n gofalu am ein meddyliau. Felly, mae eisiau ni gael y person na. I gagafel ar lun o berson, allwn ni fynd i'r cyfryngau ar y chwith. Cyfryngau. A lan fan hyn wedyn o dan lluniau. Allai chwilio fan hyn am smiling. Smile, neu just smile. Iawn, dwi'n moyn gweld fi moyn gweld y gwyneb cyfan. Smiling. Tryn nhw hwnna. Ie, dyma ni. Felly, dros 34,000 o luniau fyna. Felly, falle bod chi moyn rhoi mwy o wybodaeth. Falle bod chi moyn rhoi smiling... smiling boy. Tryn nhw hwnna. Right e. Iawn. Felly ai am un o rhain. Dwi'n dreol un yma, achos dwi'n licio'r ffaith bod e'n edrych lan, achos bydd bach o testyn dy fi lan yna, felly weithio hwnna neis. Right, felly, na I ychwanegu hwnna mewn. A be dwi'n mynd I wneud nawr yw tynnu'r cefndir. Iawn, felly clicio ar y llun, a wedyn dewis yr ci cyfeillgar fan hyn I dynnu'r cefndir. Pidwch o poen os fi'n mynd yn gyflym, fi'n mynd I draw i'r iPad I wneud hwnna nawr hefyd. Felly, does dim hast. Right, unwaith I chi tynnu'r cefndir, beth I ni moyn ei wedyn yw gosod eich person fel bod yr ysgwyddau bron a bod yn llenwi lled y papur. Iawn, yr ysgwyddau bron a bod yn llenwi lled y papur, ond wedyn ni'n mynd I ddod lawr a fe I tua fyna. Meddyliwch nawr bydd eisiau bod ni yn gallu tynnu top I ben e bant fel clawr, iawn, a wedyn bod eisiau bod lle I blodau iddo bant. Felly, mae eisiau bod lle gyda chi uwch ben y person. Allech chi hefyd symud y person tyma bach I un ochr os ych chi eisiau. Mae'n mynd I weithio os mae'r person reit yn y canol, ond os mae'ch person chi yn edrych I gyfeiriad, mae wastad yn dda I roi gwacter, I roi tyma bach o ofod i'r cyfeiriad mae'r person yn edrych. Chi'n gweld, mae'n gwneud y dyluniad yn well. Os na i'r gwrthwyneb, os na i'n gwneud hwnna, mae hwnna'n edrych bach yn ryfedd, yn dweud. Mae'n edrych fel bod yn edrych I ffwrdd o'r daflen ar rhywbeth dyn ni ddim yn gallu gweld. Felly, os mae'ch gymeriad chi'n edrych i'r chwith neu'r dde, rhowch tyma bach o le i'r cyfeiriad mae'r person yn edrych. Iawn? Mae'n gwneud eich dyluniad chi chydig yn well. Felly, dyle fod top y pen just y bod hanner ffordd ar lan y dudalen. Tia fyna. Right, iawn, a I drai'r iPad nawr te I wneud yr un peth cyn bod ni'n mynd mlaen I dorri top y pen mae ffwrdd. Right, mae'n swnio'n dyma bach yn ddifrifol, ynddo fe? Right, iPad te.
Iawn, dyma ni. Felly na i fynd i cyfryngau ar y top, lluniau, a tro hynna i chwilio am smiling girl. Chwilio. Right, dyma ni. A na i fynd am rhywbeth chydig bach yn wahanol tro hyn. Felly, yn edrych syth ymlaen, felly. A eto, mae miloedd ar filoedd o ddewisiadau gyda chi. Mae hwnna'n un da. Right. Sa'n o'r hoff o'r ffôn yna yn ei llaw hi, ond fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod lawr o dan gwaelod y sgrin beth bynnag. Right, tap ar hwnna. Dewis y ci nawr i gael tynnu'r cefndir. Cefndir bwsh wedi mynd. Right, a nawr, dewch i ni gael gweld. Os mae nagi hwn yn gweithio, na, chi'n beth, mae'r ffôn yna'n broblem. Right, tap ar y bin, cael gwared hwnna. Treni, oedd y llun ni'n David. Fi'n paso sawl un da, ond mae rai fi'n paso, maen nhw'n edrych i'r un cyfeiriad ar bachgen yn yr un arall. Na pam i fi'n sgipo siw gwmynt o rai byddai'n gweithio yn ddigon da. Achos fi moyn i hwn i fod tymau bach yn wahanol i'r llall. Lwcus bod digon o ddewis ma, ynddo fe? Lwcus. Right, gobeithio bod chi nawr yn cymryd eich amser chi hefyd a wedi dewis eich delweddau chi. Right, mae eisiau fi jyst dewis un nawr. Fi'n mynd dros mewn llestri fan hyn nawr. Beth am hwnna? Ie, mae'n edrych fel bod yn cymryd tym bach o amser i feddwl, yn dwi? Ie. Trio ni fe. Right. Unwaith mae hwnna'n llwytho, allai dynnu'r cefndir. Chi'n gweld mae'r botwm tynnu'r cefndir ddim wedi lliwo mewn ar y foment. Mae'n achos bod y llun heb lwytho. O, na fe, wedi wneud yna. Reit, tynnu'r cefndir. A wedyn, dyma ni. Lan ar maint. Gai reit yn y canol tro yma. Gyda'r un hyn. Na fe. Ydy hwnna'n gweithio'n gret. Right, nôl o fi i'r poro te, i ni gael symud mlaen. Right te. Beth yw'n mynd i wneud nawr, dyma i ni moyn torri top y pen i ffwrdd, fel bod ni'n gallu agor e fel clawr. Iawn, hwnnw'n fod bach o hwyl. Felly, wneud hwn, beth sy'n eisiau wneud yw dyblygu eich hun. Mae eisiau fi gael 2 o'r ein. Felly, fi'n mynd i glicio'r mwy a dyblygu. Iawn, y 3 dot a dyblygu. A mae eisiau gosod nhw reit drws nesaf ei gilydd, fel yna. Reit, nawr. Y llun cyntaf, mae eisiau fi i gydio yn y ddolen hir yma ar y top. A llusgo lawr, fel fi'n dangos, na fe, just ychydig ffordd lawr y talcen, felly. Rhywbeth fel yna. Na fe. A nawr, gyda'r llall, dwi'n mynd i glicio na fe, a mae eisiau fi i zoomo mas. Iawn, felly a ddefnyddio fan hyn i zoomo mas. Felly a i lawr i rhywbeth fel 5, oops, a i lawr i rhywbeth fel, na fe, 10%. A nawr chi'n gweld allai gydio'n waelod hwnna, llusgo fel lan, a wneud e gyrraedd yr un pwynt a stopio fyna. Ie, chi'n gweld y linell binc? Chi'n gweld y linell binc na? Mae hwnna'n dweud ei bod y ddau ymyl na union yn yr un man. Right, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, mae da fi, mae clawr da fi, chi'n gweld? Mae clawr perffaith da fi ar gyfer pen y bachgen yma. Saba pam hwn yn gwybod o hwyl yma yn. Right, a nawr i fi'n mynd i gylch droi e. Defnyddio'r arf cylch droi fan hyn. Nawr, mi eisiau cylch droi e. A wedyn ni osod e lan. A mae jyst eisiau chi i chwarae rownd gyda'r ongl. Be sy'n gweithio orau gyda chi
a dwi'n meddwl bod fi'n gwneud rhywbeth fel na. Na ni, iawn, felly ni wedi agor pen y bachgen, a ni'n mynd i edrych a wneud siŵr bod ni'n gofalu am ei feddwl gofala am dy feddwl. Right, iawn. Felly, dy bach yn tricky felly, ynddo e? Mae eisiau dyblygu'r llun, a wedyn tocio un lawr, a tocio'r un arall lan. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth. Iawn, a dyma ni te dyblygu. A na i roi'r ail un i ffwrdd fan hyn am muned. Right, a dwi'n tocio i lawr. Fel na. A nawr dewis yr ail un. Nawr lle i ddefnyddio pinch ar yr iPad i weld gwaelod y llun. Chi yn gallu defnyddio pinch ar Chromebook hefyd. Weithiau mae'n gweithio'n well na'i gilydd. A tocio hwnna i fyny. Chi gweld am yr llinellau pink na unwaith to yn dweud thai bod reina yn yr un man. Nawr, gyda y llun ma, gan bod yr ferch yn edrych yn eitha syth, wel, mae llygyd i'r gael, gan bod yn gwynebu'n syth at y camera, allan ni fod yn cylchdroi i'r chwyth neu'r dde. Ia? Allu'r clawr fod ochr hyn, neu ochr hyn wedi cylchdroi ffordd arall, wrth gwrs. Iawn, felly mae lan i chi. Nawr hefyd, felly, mae fwy o led y fi i agor y clawr yna fwy ar yr un yma nag ar y llall. Iawn? Felly, os oes lle gyda chi, allwch chi agor y clawr ychydig yn fwy ar eich dyluniad. Iawn, nawr te. Wel, y syniad fan hyn, wrth gwrs, yw bod ni yn gofalu am yn meddwl fel ni'n gofalu am ardd. Felly, ni moyn nawr bod e'n edrych fel bod gardd brydferth yn ymddangos allan o'r clawr yma yn ein pennau ni, oherwydd yn bod ni'n gofalu amdano nhw. Right, nôl te i'r porwr. Dyma ni. Iawn. Nawr, dwi yn mynd i fynd nawr i'r elfennau eto. Chi'n cofio ni'n mynd i'r elfennau i chwilio am y cefndir. Wel, dwi'n mynd i'r elfennau eto, ond trwy hyn dwi'n mynd i'r asedau dylunio. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am, falle, planhigion. Nawr, bydde well da fi weld planhigion, chi'n modd, sy'n edrych fel hyn, sy'n edrych fel bod rhywun wedi arlunio nhw. Felly, allech chi chwilio am plant gyda'r gair illustration. Mewn na, darlun. Iawn, chi'n modd beth, na i roi'r gair yna lan i chi ar fanner nawr. Illustration. I safio eich athrawon chi i orfod... O, na fe, gofio ar y sgrîn yna. Safiwch athrawon chi gofod sillafu fe mas. Illustration. Na i, just gwirio bod fi wedi sillafu fe'n iawn. Illustration. Iawn, felly mae da fi plant illustration. A chi'n gweld, maen nhw gyd nawr yn yr un fath arddull yma. Dwi'n dwlu ar y dail yma, mae'n rhain hyfryd. Right, mewn nhw. Nawr, dwi eisiau bod e'n edrych fel bod rhain yn tyfu mas o'r agoriad yma yn y pen. Felly, mae eisiau bod yr planhigyn tu ôl i lun y bachgen, nag oes e? Iawn? A wedyn fyddai ddim yn gweld gwaelod y planhigyn. I wneud hynny, chi'n gweld draw ar y dde, mae da ni'r stac heina, lle lusgo'r planhigyn lawr. A na fe nawr, chi'n gweld mae'n edrych fel bod y planhigyn yn pipo mas o'r agoriad yn y pen. Right, dewch i fi gael dyblygu hwn te. Iawn, felly 3 dot. Dyblygu. Nawr, mae'r ddoi nawr yn edrych chydig bach yn rhy debyg. Nawr, beth llwn ni'n neud yw, llwn ni ddefnyddio pethau fel flipio, a wedyn llwn ni ailfeintio, a newid yr ongl, a nawr mae'r eina'n edrych, maen nhw'n edrych yn fwy gwahanol iddi gilydd. Iawn, da ni, mae da fi blanhigion. Gret. Nawr, fi'n credu felly bod fi'n moyn bod yn edrych fel bod rhain yn popo mlaen hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod yn ei synwyr bod y clawr tu ôl i'r planhigion. Ydy, ie, mae hwnna'n ei synwyr, yn dweud. Iawn? Felly, arbrofwch gyda trefn eich heinau chi, ble mae'r bachgen, neu'r cymeriad, ble mae'r clawr, top y pen, a ble wedyn mae'r planhigion. Dwi'n meddwl bod yn ei synwyr bod y planhigion rhwng y clawr a'r cymeriad.
Right, wel, na i ddod mewn ychydig ragor o bethau de. Dyna ni. Cadw bethau'n weddol isel lawr fyna, bod nhw ddim yn rhy uchel lawr tu ôl. Right, mae hwnna'n ddechrau gwych. A i draw i'r iPad nawr i ddechrau bant, cyn bod fi yn wneud fwy a dod mewn o'r blodau. Mae eisiau blodau yn ni hefyd, yn felly, na i ddod nôl i'r iPad. Dyma ni. Right, cofiwch elfennau a sedau dylunio. A mewn fan hyn nawr, dwi'n mynd i chwilio am plant illustration. Chwilio. Gret. O, na'r un diwetha na ddefnyddio, oedd hwnna'n un da. Ni'n licio hwnna. Na, a na i popo hwnna nawr tu ôl i'r ferch. Cofio mae eisiau'r clawr i fod reit yn y cefn. Iawn. Nawr e, beth am ddyblygu y planhigio yma te? Flipio. Newid y maint. Newid yr ongl. Na fe. Unwaith chi'n neud na, dyn nhw ddim yn edrych rhy debyg wedyn ni y rai eraill sy'n am barod. Iawn. Os eisiau ragor na fi, sa'n meddwl bod e mewn gwirionedd. Felly na i ddod ar rhywbeth gwahanol mewn. Rhywbeth bach gwahanol. Beth a fi am de? Mae'r ddeilen a'n berth. O, fi licio y rhedyn ma. Dyna ni hwn mewn. Wps. Dad wneud. Na ne, pinsio mewn fan hyn, achos mae'n ychydig bach yn fan. Na fe. A to newid yr ongl. Mae hwnna'n mynd i weithio neis, dwi'n meddwl, draw yn y cornel yma a bwys ble mae'r clawr yr agor. Wps, beth i fi wneud? Beth i fi wneud? Iawn, a lawr a fe yn yr stac heinau eto. Gret. Gret. Iawn. Nôl i'r porwr te, i ni gael clatio bant. Beth yn dod at ei gilydd yn neis ma, dyn nhw. Cofiwch ddweud mai, os ych chi ma, naill ai'r e-bost neu yn y sylwadau. Rhowch wybod i ni o ble chi'n ymuno gyda ni heddi. Right. Dwi wedi gwneud plant illustration. Nawr dwi'n mynd i chwilio am flower. Flower illustration. Nawr te. Mae'n rhaid yn neis. Bydde fe'n eitha defnyddiol felly bod coes ar y blodyn. Nid y pen yn ei. Mae hwnna'n un da. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth arall i'ch chi'n neud. Dwi'n just dod mewn a llwyth ohonyn nhw. A wedyn gweithio gyda nhw. Enghraifft, chi clicio. Cario ymlaen sgrolio, chi'n modd, a dewis y rai chi moyn. Hwna, right, na fe. Felly, chi'n gweld, dwi wedi just clic ar yr elfennau ar ochr chwith, a nawr allai ddod draw i ddechrau gweithio gyda nhw. Right, unwaith to, mae eisiau i fi i ddod lawr a hwnna yn y stac heinau. A falle bod chi'n moyn e tu ôl eich dail. Yna mynd i roi fwy o ddyfnder i'ch dyluniad chi. Ie, yn credu bod e'n gweithio neis bod nhw tu ôl y dail fel la. Felly geith rai melyn ma fod yn y blaen. O na, maen nhw'n llawer i grif. Right, na i neud nhw'n fawr te, a wedyn rhoi nhw roet yn y cefn. Beth na i. Mlaen un. Eisiau hwnna mlaen un. Right, na fe. Ie, hwnna'n hyfryd. A beth olau fi eisiau nawr, y ddelwedd olau dwi eisiau, yw pili pala. Iawn, felly lan fan hyn, na i newid y gair flower am butterfly. A to, mae eisiau pili pala, felly edrych fel bod y pili pala yn hedfan. O, na'n neis. Licio hwnna. A, chi'n gwybod, mae'n gweithio dy fi, mae'r bachgen yma'n edrych tuag at rhywbeth, yn dweud, felly man y man i fi drial cael ei i edrych tuag at y pili pala. Na'r te. Ie,
A fe, llinell i lygyrau just yn gweithio hwnna, dwi'n meddwl. Great. Right, draw yr iPad i ni gael cyrraedd fyna. Dyma ni. Right, nôl i'r elfennau a dwi'n mynd i chwilio am flower illustration. Iawn. A to, fel nes i gyda'r porwr, dwi jyst yn mynd i tapo nhw, ychwanegu nhw mewn. Iawn. A wedyn na i osod nhw nes ymlaen. Sgolio lawr gynta te. Triau ddewis rai gwahanol. Sy'n anodd, achos o'n i'n hoffi'r tri na ddefnyddiau si, just nawr. Un. 2. 3. Na fe? Iawn. Dyna'r 3 wedi wneud. Felly nawr allai weithio yn nhw chydig bach fel hyn. Llusgo hwnna lawr yn y stac heinau. Mae'n arall dy fi. Ei nawr. Ei. Right, na fe. Llusgo lawr yn y stac heinau. Lan un. A dyma'r un ola fan hyn. Dyna ni. Iawn te. Beth sy'n nesaf? Pili pala. Felly, nôl i'r elfennau. Newid y gair flower i butterfly. Butterfly. I arfach yr haf. Nawr, dwi'n nghymeriad i ddim yn edrych unrhyw gyfeiriad, felly jyst ddim eisiau fi boeni am hwnna cymaint. Na i jyst osod y pili pala yna, ble bynnag sy'n siwto fi. Fyna, dwi'n meddwl. Hyfryd. Right, nôl i'r porwr. A ni'n dod tuag at ddiwedd y weithgaredd ma nawr, sy'n lot yn ni ar ôl i wneud. E-bost wedi dod... rhywbeth diflas, dim byd i'n wneud ar wers ma heddi. Wel, ngofiwch chi, dim diddordeb. Right, beth fi'n mynd i wneud nesaf? Right, nawr te, dwi eisiau nawr testyn. Wel, gewn ni'r sticeri'n gyda, dwi'n meddwl. Right, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau eto i'r asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio am round sticker. Iawn, chi'n gweld, gewch chi 160 o ddewisiadau, a mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw yn sticeri siap crwn. Felly, dywyswch chi'n sydd yn gweddi gyda lliw eich cefndir chi. Iawn? Meddyliwch am y lliwiau sydd â chi ar eich papur, a drychwch nawr ar y sticeri yma, a pa un o'r ein sy'n mynd i weithio neis gyda'r lliwiau sydd â chi ar eich papur. Felly mae da fi'r gwyrddlas yma yn y cefndir. Felly, chi'n gwybod beth? Dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd i weithio neis. Hwnna'n mynd i fod yn tono neis gyda fe. Iawn? Right, nawr, dwi moyn yr sticker yma i fod tu ôl i'r pili pala. Felly, draw yn y stac heinau, llusgwch y sticker tu ôl y pili pala. A ni moyn bod yr pili pala yng nghanol y sticker. Nawr, os mae'ch sticker chi nawr yn cuddio rai eich blodau chi, enghraifft rhywbeth fel hyn, mae croeso chi lusgo'ch sticker chi, chymod, reit lawr i waelod y stac heinau, os chi eisiau. Iawn, felly, os oes angen iddo fe i ddod reit i'r gwaelod i fynd tu ôl i'r planhigion, yna mae hwnna, mae popeth yn iawn, dim problem o gwbl. Right, ar sticker cynta te, a wedyn mi eisiau sticker arall yn ni ar y gwaelod yn atgoffa pawb o ddyddiad diwrnod iechyd meddwl, sef fori. Nawr, allech chi ddewis lliw gwahanol, neu, os chi moyn, fel dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i ddyblygu'r un yma. Clicio ar dyblygu. Right, nawr, mi ddysau'r un yma i fod reit yn y blaen. Felly, gyda'r un yma, dwi'n mynd i lusgo fe reit lan i dop y stac heinau. A cael e jyst yn pipo mewn. Felly, ar ochr arall y daflen i'r un arall. So chi moyn bod y ddoi sticker, chi'n bod, reit
un uwch ben y llall. Mae'n chydig bach mas o gydbwysedd os ych chi'n neud na. Na fe, jyst yn pipo mewn fel la, rhywbeth fel yna yn gweithio'n gred. Iawn, nawr. A'i draw i'r iPad i sort o'r stickers mas, sticeri mas, cyn bod ni'n neud yn testyn, a bydd yn gwaith ni ar ben. Reit, dyma ni'r iPad. Reit, chi'n cofio nawr tes i elfennau a sedau dylunio, a jyst chwiliau si am round sticker. Round sticker. A chwilio. Lle dyn ni'r gair illustration a lawr o'r sgrin nawr, dwi'n meddwl. Na i. Reit, nawr te, to sgrolio, a mae'r pink yn gweithio eitha neis, ond pa liwiau sy'n mynd i weithio gyda y lliwiau sy'n da fi ar y dudalen nawr. Felly, drychwch ar y ddoi naill ochr i'r llall. Mae pink yn mynd i weithio, mae'r lliw fel tywod yma yn mynd i weithio hefyd. Os ydw fi'n mynd i ddewis i'n pink, bydde well dy fi rhyw pink ychydig bach yn ysgafnach a bod yn hollol onest. Mae rai fi wedi gweld mae'r pink tyn bach yn rhy llachar i fi. Chi'n beth, fi'n mynd i fynd nôl, oedd fi'n lliw tywod da, dwi'n meddwl, yw'r un gorau fi wedi gweld. Ia, nôl lan. Na ni neis, fi'n licor crinkles ar yma. Da mewn o hwnna, a wedyn da mewn ar y llall sy'n heb crinkles hefyd. Fel na, ia. Roed. Felly, gyda hwn, mae'r pili pala ar yr ochr chwyth. Felly, na i roi'r un yma ar yr ochr dde lawr o'r gwaelod fan hyn. Iawn. Mae'r iPad i'n neud rhywbethau bach rhyfedd. Hwn lan fan hyn. A cofiwch gyda'r un yma nawr, mae eisiau fi lusgo hwn lawr i weilo'r stac heinau. Fel bod fi tu ôl i'r blodau, tu ôl i'r pili pala. Yn weddol ganolig i'r pili pala. Fel na. Na fe. Right, beth sy'n dod nesaf e? Wel, na gyd dyn ni ar ôl i wneud yw'r testyn. Felly, dewch ni gael mynd draw i'r porwr i wneud hynny. Iawn. Nawr, i ni'n mynd i fod yn ychwanegu testyn. Felly, dwi'n mynd i ddewis testyn ar yr ochr chwyth. A ychwanegwch eich testyn. A'r neges fan hyn yw gofala am dy feddwl. Ni'n gweud wrth yn ffrindiau, hei, gofala am dy feddwl. Felly, gofala am dy feddwl. Iawn, edrych ar ôl dy feddwl. Gofala am dy feddwl. Os ydw dy fi ar ddiwedd yna? Os. Iawn. Nawr, dwi ddim yn hoffi'r ffont yma o gwbl. Iawn, sa'n hoffi'r ffont yma o gwbl. Felly, byddai'n well dy fi rhywbeth sy'n edrych chydig bach wedi wneud gyda llaw. Felly, allwch chi fynd i'r ffontiau ar gymhellier fan hyn, sgrolio lawr. Mae'r cyntaf yna'n eitha neis. Fi licor un ma. Cofe, hwn fydd i. Hwna fydd i. Licor ffont na. Mamelon yw enw fe. Os ych chi moyn yr un ffont o fi. Mamelon. Nawr, dwi hefyd yn mynd i roi hwn ar gynllun testyn bwa. Gynllun testyn bwa. Fel bod e'n plygio amgylch cromlin, hanner cylch. Na fe fel na. A pan ych chi'n neud hwnna, bydd eich testyn chi yn mynd yn brif lythrennau. Iawn, a stym dewis dyn ni beidio neu na ar hyn o bryd. Felly, os ych chi'n pyslo yn pam hwnna'n digwydd, just dyna beth sy'n digwydd pan ni'n gosod e ar gromlin. Right, so nawr, beth fi'n neud yw, chi'n weld yw, dwi'n ceisio nawr lapio hwn o amgylch yr sticker. Nawr, falle bydd angen i fi symud y sticker, ailfeintio'r sticker, os i fi wneud y pethau na, falle bydd angen i fi symud y pili pala hefyd. Iawn, o'ch chi'n gweld, dwi eisiau bod y testyn yn mynd o amgylch fel na. Yn mynd o amgylch y sticker. Ac ar y sticker, mae'r pili pala. Nawr, dwi hefyd yn mynd i ychwanegu amlinell i'r testyn yma. Felly, dod lan ar trwch amlinell. Nawr, mae testyn dy fi yn ddi, sy'n gweithio'n iawn. Os mae cefndir chi yn un tywyll iawn, felly bod eisiau chi newid lliw llenwad,
Lliw llenwad eich testyn i fod yn rhywbeth golau. Ond i fi, dwi'n mynd i ardal yn ddi, ond mae'r amlinell yn lwyd tywyll sydd ddim yn gweithio. A dwi'n mynd i ddewis un o'r lliwiau sydd ar y dyluniad yn barod. Felly, i wneud hynny, dwi'n clicio ar amlinell yn clicio ar y pipet fan hyn. A allai ddewis enghraifft y lliw yma fan hyn. Ond, chi'n meddwl beth, fi braidd yn gweld yr amlinell yna. Licen i falle i ddefnyddio lliw y sticker. Neu lle chi ddewis un o liwiau'r blodau, dde hwnna'n gweithio'n neis hefyd. Right, mae'r testyn yna'n gweithio'n gret lan myna. A fi yr iPad i wneud yr un peth ar gyfer y darn testyn cyntaf yma, gofala am dy feddwl. Mae'r iPad ar y sgrin. Iawn, felly testyn. Ychwanegwch eich testyn. Gofala am dy feddwl. Iawn. Nawr, ffont. Dewch i ni gael sort o ffont. Gweld y ffontiau argymhellyr. Ia'n licio hwnna. Hwnna'n neis. Ydy. Wedyn, wrth gwrs, ni'n mynd newid i'r testyn bwa yma. Cynllun testyn bwa. Nawr, mae bach o waith dy fi wneud fan hyn nawr. Yn gosod popeth fel bod... Mae'r testyn am bwysig. Mae angen bod fi'n gallu darllen a'i weld e'n glir. Iawn? Felly, symudwch y pethau eraill i siwto'r testyn. Bydwch yn meddwl, fyna mae'r sticker a'r pili pala i fod. Symudwch nhw os mae'n neud y testyn yn fwy gweladwy. Right. Eto mae'r ffont yn ddi yn gweithio gyda fi. Felly, jyst dim angen fi newid lliw llenwad, ond yr amlinell, dwi'n mynd i ddewis lliw... Pa liw ai am te? Chymod beth, mae'r oren yn y blodyn yma a'r pili pala yn neis. Felly, na i ddewis yr oren yma. Ydy, hwnna'n atseinio yr lliwiau sydd â fi ar y dyluniad. Right. Nôl i'r porwr i orffen hwn bant. Be dwi'n ei wneud yw dyblygu'r testyn yma. Clicio ar y testyn, 3 dot, dyblygu. Nawr, gyda'r un newydd yma, dwi ddim yn moyn bod e ar gynllun testyn, felly dwi'n mynd i clicio ar di-ofyn i fynd nôl i just blwch testyn arferol. Right, beth sydd eisiau dweud mewn hyn yw bod hi yn diwrnod Iechyd, meddwl. Wedyn ni'n mynd i roi colon, dal y shift lawr, a gwasgu'r botwm drws nesau y. Lawr y linell nesaf, a na i roi'r dyddiad fan hyn. Degfed o hydref yw e. Iawn, felly chi sgwennu hwnna'n gywir. Degfed o hydref 2024 fel yna. Neu allan ni roi fe yn fras fel hyn. 2024. Lan i chi. Os reolau gyda chi yn y dosbarth, sut ddylech chi fod yn sgwennu'r dyddiad? Os ma fe, wych i chi ddilyn y reolau. Reit, nawr, dwi ddim yn meddwl bod yr amlinell na'n gweithio dwe, achos mae'r gwyrdd na nawr, yr amlinell, yr un lliw ar sticker. Felly, beth am i fi ddefnyddio'r melyn yn y blodau yma? Felly, na i fynd i'r amlinell, newid yr amlinell fan hyn i felly'r melyn... Ie. Neu falle'r lliw melyn sydd yn y pili pala. Dwi hwnna'n gweithio well. Neu hyd yn oed yr oren yma. Fi'n credu mae'r melyn golau yma yn y pili pala sy'n gweithio le. Ie, na fe. Iawn. A na fe. Fi wedi gorffen y poster yn atgoffa pobl i ofalu am ei meddyliau. Chymod beth fi heb wneud o gwbl eto yw arbed y prosiect. Nawr, pidwch phoeni, mae'r prosiect chi'n arbed drwy'r amser ar Express, ta beth i chi'n wneud, mae'n safio, mae'n arbed. Ond mae angen i ni roi gwell teitl i hwn. Felly, na clicio lan fan hyn, gael gwared ar yr teitl y rwtch na sydd â ni yn automatic, a na i deipio mewn fan hyn, gofala am dy feddwl. Gofala am dy feddwl.
A na fe, mae hwnna wedi arbed, gwych, hyfryd. Nawr, bendigedig. Nawr, os ych chi moyn argraffu hwnna, falle bod chi moyn lawr lwytho fe fel PDF. Felly mae yna fwtwm, fan hyn llwytho i lawr, a allwch chi ddewis PDF. Neu, os ych chi yn, falle bod eich athrawon chi moyn i chi lwytho hwn mewn i rhywbeth fel Google Drive, neu eich ffeiliau ar J2E, allwch chi lawr lwytho to, naill fel PDF, neu fel PNG, os ni moyn hwnna fod fel delwedd yn edrych fel na dogfen. Neu allwch chi glicio rannu a creu dolen gweld yn unig, a bydd unrhyw un sy'n clicio'r ddolen yna yn gweld eich campwaith chi wedi gyhoeddi i'r we. Reit, iawn. Ni'n mynd i symud ymlaen i'r ail weithgaredd. Ydyn wir. Nawr, mae hwn wastad yn gyfle da, tra bod chi'n gorffen hwnna, i sôn am ambell i beth. Yn gyntaf, thrawon, os ych chi yn postio unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol ynglyn â y ffaith bod chi wedi dod i'r sesiwn yma, bydde fe yn gret os byddech chi'n gallu tagio fi mewn hefyd, achos i fi'n dwlu gweld y gwaith i chi wedi bod yn neud yn y dosbarth. Felly, os ych chi yn postio'r cyfryngau cymdeithasol, thrawon, yna tagiwch fi mewn fyd at Ysgol digidol, neu at Meredudd Jones, neu at Meredudd Jones, os ych chi yn postio'r Facebook. Felly fi'n bobman yn rhywle, yn mhob man gyda un o'r enwau yma. Hefyd, os ych chi'n tagio at Adobe Edu, bydd tîm addysg Adobe yn gweld y gwaith gwych chi'n ei wneud draw fan hyn yng Nghymru hefyd. Bydde hwnna'n hyfryd, bydde fe, bod nhw'n gweld, oh waw, beth maen nhw'n wneud yng Nghymru? Wow, what are they doing in Wales? Right. Hefyd, nawr te, dydd Gwener ma, felly mewn 2 ddiwrnod, mae'n ddiwrnod Llew Jones. Felly os licech chi ddod i wers fyw Llew Jones, yna cofrestrwch, defnyddiwch yr un ddolen arweinwyr.express.cymru i ddod i wers fyw Llew Jones. Mae hwnna ddydd Gwener am 9:10. Iawn, felly cofrestrwch a dewch yn chi, mae hwnna'n mynd yn lot o hwyl. Nawr, sdim byd wythnos nesaf. Ach yn beth? Dim byd wythnos nesaf? Na, wir. Tro cyntaf eleni, sdim byd da ni wythnos nesaf oherwydd i fi lan yng Ngogledd Cymru wneud hyfforddiant lan yna. Shout out i chi athrawon gwe. Os ych chi yn gwe a ych chi ar gael, ych chi moyn dod i hyfforddiant Express a hyfforddiant Ace Level 1 gyda fi mewn person yng Nghonwy. Mae hwnna ddydd Mawrth. Iawn, a os ys diddordeb ych chi'n hwnna, danfonwch e-bost i fi. Mae e hollol am ddim, gwe sy'n trefnu fe. Mae dolen da fi i'r ffurflen gofrestru. Fi'n gwybod bod yna'n munud ola nawr, ond os ych chi digwydd bod ar gael dydd Mawrth, neu meddwl allwch chi gael eich rhyddhau dydd Mawrth, a ych chi moyn dod i gael hyfforddiant wyneb i wyneb da fi yng Nghonwy, yna rhowch wybod i fi ar e-bost ar ddiwedd y sesiwn. Wel, neu nawr os chi moyn, ond byddai ddim yn gweld ar ddiwedd y sesiwn. Nawr yr wythnos ganlynol, a hwnna yw'r wythnos cyn hanner tymor. Hanner tymor! Yr wythnos cyn hanner tymor, mae da ni 2 sesiwn. Ar y dydd Mercher cyn hanner tymor, mae'n wythnos ailgylchu, felly fydd sesiwn arbennig da ni ar gyfer wythnos ailgylchu, a wedyn, ar ddydd Iau, bydd sesiwn da ni ar gyfer Calan Gaeaf. Ty bach yn gynnar, achos mae Calan Gaeaf yn ystod hanner tymor, ond chi'n bod, mae'n yma ni'n neud yn fe. Felly, sesiwn dydd Mercher, wythnos ailgylchu, sesiwn dydd Iau ar gyfer Calan Gaeaf, a mae hwnna'n mynd lan yn ni i'r hanner tymor. Yn yr wythnos nesaf, bydd gweddill y sesiynau wedyn hyd at Nadolig yn cael ei cyhoeddi. Bydd gwybodaeth yn dod mas i chi, ond hefyd bydd y ffurflen i chi'n defnyddio gyfrestru yn dangos yr holl sesiynau hyd at Nadolig, sy'n gyffroes iawn. Mae llwyth o bethau dyn ni wedi trefnu i chi. Reit, mlaen yn ni te, ewn ni mlaen. Hefyd, os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube, please just hoffwch y fideo a tan ysgrifo i'r sianel. Fi'n gwybod mae'n swnio fel peth bach iawn i ofyn i chi wneud, ond mae'n wirioneddol yn helpu ni lot i gadw sesiynau yma i fynd. Felly, os allwch chi hoffi'r fideo a tan ysgrifo i'r sianel YouTube, mae hwnna'n helpu ni i gadw popeth i fynd. Reit, iawn, mlaen te. Mlaen. Beth i fi wneud? Yr ail weithgaredd. Eisiau fi gael llwnc o ddŵr, dalach sôn yn mynd. Yn fy nghwpan Tregaroc. Gwyl gerdd Tregaron, not te. Dim ond dŵr sydd bod yn hwnna. Right, nawr,
Diolch yn cael clico ar yr icon Express yn y cornel top ochr chwith. Mae hwnna'n mynd i fynd nôl yn i dudalen cartref Adobe Express. Right, beth yw'r ail weithgaredd e? Wel, dewch ni gael edrych ar y dudalen heriau. Right, ni'n mynd i greu ffeithlyn animeiddiedig. A i ni hefyd yn mynd i recordio'r troslais. Iawn, a y teitl ar gyfer hwn yw Rhowch bydd hwyl. Nawr, mae syniadau fan hyn, ond llwch chi ddefnyddio syniadau eraill. Hefyd, mae'r sgript yma ar Google Doc fan hyn, os oes well dych chi, yn hytrach na yr un sy'n ar y wefan. Yr un stwff yw e. Iawn? Felly, i ni'n mynd i greu ffeithlyn, syml, yn rhoi syniadau bobl sut i godi hwyl. Iawn? Os mae ysbryd ni'n teimlo'n isel a bod eisiau codi hwyl, mae da ni syniadau fan hyn. Mae da ni 1, 2, 3, 4 syniad. Iawn? Na gyd? A os ych chi moyn newid rhain am syniadau sydd gyda chi, beth yw'r pethau sy'n codi'ch hwyl chi, a na mae croeso i chi wneud hynny. Right. Wel, draw yn i Express, i ni gael y bwrw ati. Nawr, chi'n gwybod beth? I fi yn mynd i ddefnyddio yr un botwm to, creu graffeg. Iawn? A chi'n meddwl beth? Fel ni'n mynd i greu animeiddiad, os ni'n creu graffeg, pwydwch y ffoeni. Iawn? I ni'n gallu troi unrhyw graffeg yn animeiddiad. Right. Clicio arno de, creu graffeg. A yn syml iawn nawr, mae eisiau ni gael tyfach o'r testyn yma draw. Right? Y teitl yw Rhowch bydd hwyl. Iawn? Felly, dwi'n mynd i gopio fe o fan hyn, achos fi'n teimlo'n ddiog iawn heddi. Copio hwnna. A dwi'n mynd i testyn, ychwanegwch y testyn, glido hwnna mewn, a wedyn mae eisiau ffindo ffont. Mae'na ffont sy'n felly mynd i godi fy hwyl i. Mae'n diddorol nhw e. Chi'n gallu clicio ffontiau tebyg. Mae rhain yn ffontiau gwyllt. Right, dyma ni, a fi am hwn. Lico hwnna. Na fe. Right. Rhowch bydd hwyl. Right. Nawr ten. Chantel Sands Informal Bouncy. Na lond ceg o ffont. Iawn. Na'r testyn cyntaf wedi wneud y fara. Iawn, nawr te. Be ni'n mynd i wneud yw, dim ware. Ni'n mynd i gydio nawr yn yr cyflwyniad yma. Copio hwnna. A i fi yn mynd i ddyblygu'r blwch testyn yma. A glido fe mewn. Na fe? Nawr, ffordd na bach rhy fawr fel yna, ynddo e? Ond chi'n ni ailfeintio'n syml. Iawn, felly copio, glido, Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C i wneud copi, Ctrl-V i lido fe mewn, i peisto fe mewn. Right, felly fi gael dal lan ar yr iPad, dwi'n meddwl. Felly, nôl â fi i'r iPad. A fi ar dudalen cartref iPad fan hyn. A i ni yn mynd i fod yn creu graffeg, teilser werdd ar y top. E-bost i dod trwyddo, efo rhywun yn gweud helo i wedwch yn ei gweld. Nag e wir, nag e wir. Nag e wir. Right. Oce. Beth o da fi? O ie, Rhowch bydd hwyl. Iawn, dewch i ni gael neidio draw i'r dudalen heriau, sydd da fi ar agor fan hyn ar Chrome. Agor y dudalen i fyny. Tro gyntaf fi fynd, iddo fe ar yr iPad. Right, dwi'n mynd i sgrolio lawr, sgrolio lawr, sgrolio lawr. Right, dwi'n mynd i ddal y mis lawr ar y botwm glas ma. Dyma sgript ar gyfer y troslais. Dal y mis lawr, nes bod hwn yn popo lan. Open in a new tab. Dyna beth rhaid chi wneud. Os ych chi jyst yn tapo fe, mae'n trial agor e'n app Google Docs. A felly bod dim app Google Docs ar eich iPad chi, does dim ar yr iPad i. Felly, just agor e mewn tab ar eich sesiwn yn gyd. Right. Llusgo bus dros hwnna. Copy. Nôl i Express. Testyn. Ychwanegwch eich testyn. 3 dot. Glido. Allow paste. A wedyn mae'n chi'n dweud to. 3 dot. Glido. Paste. Na fe. Mae copio a glido testyn ar yr iPad. Tyma bach o boen weithiau. Iawn, felly chi'n gofyn mynd 3 dot,
glido, a wedyn bydd chi'n gofyn rhoi caniatad iddo fe i lido, so allow paste, a wedyn i chi'n neud y to, 3 dot glido, a fe, rhowch i dy hwyl. Gret. Nôl o fi de, na i ddyblygu hwnna'n barod, dyblygu. Gret. Nôl o fi. Gyfer fan hyn. Right, nawr te, y frawddau gyntaf yma, y cyflwyniad, copy, nôl i Express, 3 dot, glido, allow paste, 3 dot, glido, paste. Right, a wedyn, wedi rhoi yma yn bocs newydd, na fes, dim ots. Wedi rhoi yma yn bocs newydd, ond chi'n bod beth, mae Express, mae'n rwydd i gael yr un ffont ar Express, achos pan i chi'n mynd i'r ffontiau, mae'n dweud fan hyn beth sy'n mewn defnydd. A cofio fan hyn, Gloria, Hallelujah, Regular. Sa'n ma pam hwnna di ala fi werthu yno neu. Right, nôl o fi i'r porwr. Coni, right de. No, fe eisiau chi ddechrau meddwl am eich cefndir eto, iawn. Beth am mynd am rhywbeth hollol wahanol drwy'n elfennau, cefndiroedd, nawr te, beth ych chi moyn fan hyn? Ac ych chi falle fynd am shapes, ych chi just trial hwnna, shapes. Lot o beth bach diddorol fan hyn. Neu ych chi fynd am rhywbeth fel abstract. Iawn. Neu ych chi fynd am calm. Felly bod hwnna'n syniad da. Calm. A dwi'n mynd i ddewis un o'r ein. Fi licor smotia yma. Hwna'n neis. Dych chi'n moyn bod eich cefnir chi'n yn rhy grif. Mae hwnna nawr yn neud e bach yn anodd i ddarllen y testyn, yn dweud. Felly mynd am rhywbeth, mae hwnna'n eich fel dŵr tawel, yn dweud. Nawr de. Ie, hwnna sydd wedi ennill dy fi eddi. Ie, hwnna sydd wedi ennill dy fi. Right. Right, beth sy'n digwydd nesaf? Right, fi wedi gwneud y cefnir. Right, wy'n chi'n gwneud cefnir yr iPad yna, fel bod ni yn yr un man. Elfennau, cefndiroedd, a na i chwilio fan hyn am beth am mindful. Trwy'n ni hwnna. Dim byd. Lle bod fi heb sy'n gafen iawn. Mindfulness. Na. Cymylau bydd yn neis, felly. Clouds. Sy'n rhaid yn edrych yn dawel. Neu peace, felly. Peace. Heddwch. Peace man. Iawn. Na bach gormod o ddyfryliw arall fel yr weithgaredd gyntaf. Na i fynd am abstract eto. Hwnna'n cool. Sa'n gweld siŵr beth yw arwydd y card y cylch, ond fi'n licio fe. Right, na fe, gred. Nôl o fi i'r porwr. Right te. Nawr to, be ni'n mynd i wneud yw dyblygu, testyn, a just copio. Right, cer mas. Right, ie, fi wedi rhoi hwn, achos fi'n gwybod bydde rhywun, ysgolion sy'n ymuno gyda ni o'r gogledd, ddim yn dweud cer mas. Fydde chi'n dweud wrth rhywun, dos allan i gerdded y myd natur. Ond fydde ni lawr fan yn gweud cer mas i gerdded y myd natur. Felly, newn ni gopio fe, a wedyn cadwch y darn i chi eisiau. Iawn? Iawn, dyma ni, glido hwnna mewn. Right, a dwi'n mynd i gadw'r cer mas i gerdded y myd natur. Right, iawn. Na'r un cyntaf di wneud. Y teitl cyntaf di wneud, sori. Nawr te. Mae eisiau fi nawr i gael llun neu fideo sydd yn cyd-fynd gyda hwn. Iawn. Felly dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau.
A dwi'n mynd i fynd i'r fideos. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am nature. O, mae da fi dros 15,000 o fideos. Felly yna fynd am nature walk de. I ni gael gweld. Os gewn ni rhywbeth mwy. Dros 1,000 o fideos fan hyn ar gyfer cerdded y myd natur. Wowzas. Chymo beth. Os na deimlad gwell na mynd yn drodnodd ar y trath. Sa'n credu bod e. Right, felly dwi'n mynd i ddod mewn o hwnna. Yma ni. A cofi fan hyn nawr. Nawr, unwaith fi wedi dod mewn o hwnna, chi'n gweld, wedi rhoi llinell amser fi, mae'n rhoi timeline i fi fan hyn. Iawn? Ar hyn o bryd mae'n 13 eiliad, ond stym gwahaniaeth am hwnna ar hyn o bryd. Right, nawr. Mae eisiau fi nawr i roi testyn felly drws nesau hwn. Felly, mae treulio amser yn yr awyr agored a gwneud ymarfer corff yn codi'r hwyl. Copio hwnna. Right, a dwi'n mynd i ddyblygu testyn yma to. A glido fe mewn. Iawn. Nawr, dwi'n meddwl mai dim ond lle felly rhyw 3 o'r ein sy'n mynd i fod â fi. Iawn? Lle jyst rhyw 3 o'r ein sy'n â fi. A hwnna'n iawn. Right, nawr, mae eisiau bod rai o'r ein edrych fwy fel teitlau. Felly, ro hobyd o hwyl, mae eisiau ni edrych fwy fel teitl. Nawr, falle bod â chi fersiwn bold neu heavy neu black weithio maen nhw'n cael ei galw, ond fan hyn, dim ond un fersiwn o'r ffont mae sy'n gael. Felly, beth llai wneud, wrth gwrs, yw dod lan ar amlinell. Mae hwnna wastad yn mynd i helpu chi i wneud rhywbeth i deimlo fwy fel teitl. Iawn? A di beth o hwn, cer mas gerdded y myd natur. Dwi'n mynd i ddod lan ar trwch yr amlinell. Na fe, chi gweld mae hwnna'n troi reina nawr yn deitlau. Right. Felly eisiau fi i just newid maint am felly beth fan hyn, fel bod fi ddim yn pethau ddim yn gwasgu mewn at ei gilydd yn ormodol. Right de, na fe. Iawn, a beth sy'n nesaf te? Wel, na i ddyblygu'r teitl. Dyblygu. Lawr o hwnna, i'r un nesaf. Beth yw'r... O, byddwn ddiolchgar. Ond yfe. Ond yfe. Right, a newn ni lido hwnna mewn yna. Byddwn ddiolchgar, draw fan hyn felly. Neu felly draw. Felly ddechrau draw fan hyn. Cer mas i gerdded y myd natur yn dechrau draw ar y chwith. A byddwn ddiolchgar yn dechrau draw ar y dde. Right. Mi eisiau fideo na fi. Cyfryngau. Fideos. A dwi'n chwilio trwy hyn am... Wel, beth mae'n dweud ni yw... ysgrifennu am y pethau da yn eich bywydau yn gwneud i chi deimlo'n fwy positif. Sgwennu pethau lawr. Pethau da yn eich bywydau chi. Neu chi deimlo'n positif. Felly allwch chi wneud writing fan hyn. A mae digon o ddewisiadau fyna. Neu allwch chi roi thankful. Iawn, os na... Gyda ni, mae bach... Mae bychan ar i sgwennu lawr bethau mewn ddiolchgar am y sgwlwch ar pa mor bositif mae'n teimlo. A fi'n hwnna dwi'n meddwl. Nawr, gyda hwn, dwi'n mynd i wneud y gwrthwyneb. Nawr, dwi'n rhoi fi drws nesaf i'r fideo yma. A reswm i'n neud na yw, dwi jyst eisiau cael nhw'r un maint â'i gilydd. A dwi'n mynd i ddechrau fe draw ar yr ochr dde. Iawn, fel bod ni'n cael gwrthgyferbyniad. Dyna ni, rhywbeth fel na. Iawn. Nawr, os fi'n sgrolio trwy'r cyn eich amser, chi gweld, mae'r ddwy fideo yna'n chwarae ar un pryd. Nawr, bydd un fideo yn benni cyn y llall. Iawn, achos dyn nhw ddim yn fod yr un hyd. Chi'n gweld, mae'r dyn a'i liniadur yn diflannu fyna. Pwch bach sy'n hwnna, newn ni sorto hwnna mas wedyn. Right, nawr, beth sy'n nesaf yw testyn. Felly, mae eisiau fi gopio'r testyn a draw, dyblygu. Dyna ni. A copio hwn, ysgrifennu am y pethau da yn ein bywydau. Chi'n gweld, fi'n defnyddio'r un broses nawr,
sawl gwaith yn dwi. Dwi'n defnyddio'r un camau. Teitl, fideo, disgrifiad. Teitl, fideo, disgrifiad. Right, fi moyn symud nhw gyd lawr dwi'n meddwl, felly dwi'n mynd i lusgo bocs dros y teitl, fideo, disgrifiad na, just shifto nhw lawr dwi'n achos dim ond 3 dwi'n mynd i gael lle i wneud fan hyn, felly dyna ni rhywbeth fel yna. Right, copi'r teitl te, dyblygu hwnna a lawr a fe ar gyfer y teitl olaf. Pa un da'i wneud? Ymlacio neu bwyta'n iach? Enw yn bwyta'n iach, dwi'n meddwl. Right. Na fe. Nawr, os ych chi moyn wneud y 4, mae croeso chi wneud, chi wneud nhw fwy na 4 os ych chi moyn. Mae 3 yn ffitio neis fan hyn ar y daflen yma, ond allan ni wedi gwneud popeth bach yn llai, ffitio nhw mewn, allan ni. Dyblygu nawr te'r blwch testyn. A i fi nawr yn rhoi'r gosodiad yr un peth a yr un cyntaf, yn dwi'n nôl nawr i'r fideo ar y chwith testyn ar dde. Right, mi eisiau fi gael fideo ar gyfer llysiau a ffrwythau. Chi fideos, vegetables. A fe. Rwy'n paratoi nhw fan hyn. Chi'n gweld os chi'n hofran drosto nhw fel hyn, mae'n dangos eich chi. Nawr, chi ddim yn gallu gwneud na, chi ddim yn gallu hofran dros rhywbeth ar yr iPad. Iawn, felly gyda'r iPad, chi jyst yn goffo dewis o'r llun i chi'n gael, y llun bach i chi'n gweld. Ond ar y porwr, allwch chi jyst hofran drosto nhw i gael rhagflas o'r fideo. Mae am hwnna, A fi'n mynd i wneud yr un peth to, chi'n gofio beth nes i, oedd roi'r fideo yma sy'n dod mewn y fach, defnyddio llinellau pink i roi fe drws nesaf un o'r fideos eraill, a wedyn newid y maint tan bod e union yr un maint. Hyfryd. Right. Bwyta'n iach. Fel na. A mae eisiau fi newid maint y bocs testyn ma, i gael hwnna i ffitio yn declysach. Iawn. Right. Nawr, beth allwn ni wneud nawr te? Mae da ni 5 munud fach ar ôl, felly beth ni'n mynd i wneud yw, i ni'n mynd i ychwanegu troslais nawr, iawn, neu recordio, ni'n mynd i ddarllen y wybodaeth yma. Nawr, allwch chi'n gwneud e mewn darnau bach, neu allwch chi'n gwneud e mewn un dar mawr, fel i fi'n mynd i wneud, iawn. Allwch chi'n gwneud e nawr, neu allwch chi'n gwneud e rhywbryd eto, sy'n swtio chi, ond dyma fel ni'n gwneud e. Fi'n glicio'r sain, a wedyn recordio troslais. Right, a wedyn, siŵr o fod a'ch dyfais chi, felly dyma ni'n microffon sy'n gael. Dwi'n mynd i glicio nawr ar dechrau recordio, jyst yn mynd i ddarllen y wybodaeth yma mas. Cyfrifu lawr. Rhowch bydd y hwyl. Mae pawb yn cael diwrnodau ble mae'r hwyl yn isel ac mae angen ychydig o hwb. Dyma syniadau i ti roi tro arnynt. Cer mas i gerdded y myd natur. Bydda'n ddiolchgar. Bwyta'n iach. Na fe. Nawr, chi sylwi beth sy'n digwydd yw, mae'r troslais dy fi'n hirach na'r olygfa ei hun. Pwydwch yn ffonio hwnna am nawr. Be ni'n mynd i wneud yw, nawr bod fi'n gwybod beth yw hyd y troslais, mae eisiau fi nawr i wneud yn siŵr bod y fideos... chi'n gweld, mae dim un o'r fideos yn ddigon hir. Iawn? Felly, beth llai wneud yw, yn syml yw, clicio ar y fideo cyntaf, fan hyn, a dwi'n mynd i ddod lawr ar cyflymder. A wrth ddod lawr ar cyflymder, mae'n mynd i hala fwy o amser i chwarae'r olygfa yna. A nawr allai wthio'r olygfa yna mas i ddiwedd y troslais. Right, felly mae'r clip fideo cyntaf, chi'n gweld, os fi'n llusgo'r pen chwarae di yma, mae'r clip fideo cyntaf nawr yn y cerdded yn y môr na, mae hwnna'n para am yr fideo cyfan. Gwych.
Ond mae'r dyn ar laptop yn diflannu tu a fan hyn, felly mae eisiau i fe i rafu. Clico arno fe, dod lawr ar cyflymder. Oeddi hwnna'n ddigon, oeddi hwnna'n diflannu? Na, dwi ddim yn diflannu nawr. Gred. Iawn. Nawr, y bwyta'n iach, mae hwnna hefyd yn diflannu tu a fan hyn, felly clicio arno fe, dod lawr ar cyflymder. Oeddi hwnna nawr yn estyn yr holl ffordd i ddiwedd yr olygfa. Ydy mae e. Nawr, yr olygfa wen yma sydd wedi cael ei ychwanegu, achos bod y troslais yn rhy hir pan recordio sy'n fe, cliciwch ar y 3 dot a dileu'r olygfa yna. Yma, sy'n eisiau hwnna. Right, allai ryndo nôl ar hwnna nawr a gwylio'r fideos. Rhowch bydd y hwyl. Mae pawb yn cael diwrnodau ble mae'r hwyl yn isel ac mae angen ychydig o hwb. Dyma syniadau i ti roi tro arnynt. Cer mas i gerdded y myd natur. Bydda'n ddiolchgar. Bwyta'n iach. Great. Right. Nawr, pan i fi'n dweud y pethau yna, ti roi tro arnynt. Cer mas, nawr chi'ch chi weld, fan hyn i fi'n dechrau gweld, chi'n gweld siap yn llais i fan hyn. Fan hyn i fi'n dweud cer mas. Bydde fe'n neis os bydde yr testyn cer mas yn ymddangos pan i fi'n dweud e. Iawn? Felly, os gliciau ar y testyn yma cer mas, a nawr, os na i dicio dangos amseriad yr haen, dyma y bloc glas yma fan hyn yw amseriad yr cer mas i gerdded. Chi'n gweld mae'n dweud arno fe. Felly, os ydw i'n llusgo hwnna nôl o'r dechrau, fel yna, mae nawr ddim ond yn ymddangos, dyma syniadau i ti roi tro arnynt. Cer mas i gerdded y myd natur. No, mae hwnna'n gret, mae di amseru gret, ond dwi ddim yn licio bod e jyst yn bwsh yn ymddangos ar y sgrin. Fi moyn iddo fe gyrraedd mewn ffordd yn bach wedi ddorol. Felly, gyda'r testyn dal wedi ddewis, na sgrolio lawr, allai fynd i animeiddio, a nawr allai ni ddewis effeithiau, cynni, cer mas. Gweld, allai ddewis teipiadur, a allwch chi arbrofi gyda'r gwahanol effeithiau sy'n fan hyn, ond dwi wedi dewis teipiadur yna, dych chi'n gweld. Cer mas i gerdded y myd natur. Ie, gred. Nawr, dwi'n credu bod eisiau iddo feddwl mewn bach yn gynt, bod ei gyd wedi cyrraedd cyn bod fi'n dweud. Ti roi tro arnynt. Cer mas i gerdded y myd natur. Perffaith. Bydda'n ddiolchgar. Right, so nawr mae eisiau fi'n neud un peth ar gyfer bydda'n ddiolchgar. Felly, clicio'r bydda'n ddiolchgar. Pan fi'n clicio hwn, gwylwch beth sy'n digwydd lawr fan hyn ar y llinell amser. Iawn? Na fe, chi'n gweld, ni nawr yn edrych ar y clip glas ar gyfer bydda'n ddiolchgar. Felly mae angen pilo, mae eisiau plico hwnna nôl hefyd i ble o'n i fan hyn, bydda'n ddiolchgar. A to, animeiddio, roi'r effaith mewn. Felly, os na i sgrolio nôl nawr, chi'n gweld y dot glas yna fan hyn, y dot glas yna yn dangos i fi ble mae rhywbeth arall wedi cael ei amseru. Sef wrth gwrs y testyn cer mas i gerdded. Dyma syniadau i ti roi tro arnynt. Cer mas i gerdded y myd natur. Bydda'n ddiolchgar. Bwyta'n iach. Gred. A wedyn rhywbeth ar gyfer bwyta'n iach. Clicio arno fe. Pilo hwnna nôl. Tynnu hwnna nôl. A wedyn animeiddio. Teipiadur. Dewch ni gael gweld. Bydda'n ddiolchgar. Bwyta'n iach. Gwych. Nawr, allwch chi animeiddio popeth. Allwch chi gael eich fideos yn hedfan mewn. Allwch chi gael eich teitl yn hedfan mewn. Allwch chi gael eich blychau testyn yn hedfan mewn. Iawn, allwch chi animeiddio pob dim sy'n ar eich dalen chi os chi moyn. Nawr, weithiau mwyn gallu mynd ychydig bach dros fy llestri, okay? Ond fi'n mynd i enwi'r prosiect nawr, chos fi'n cadw'n gofyn neud e. Clicio lan fan hyn, hwn yw animeiddiad Iechyd meddwl. Right. Beth yw'r beth ola neu eleni yw roi cerddoriaeth gefndirol mewn. Iawn, felly dal o dan y cyfryngau ar y chwith. Lan o'r top, mae dyn ni'r sain. A os na i gael gwared ar y vegetables fan hyn. Nawr, os dwi'n sgrolio lawr, mae dyn ni gwahanol fathau o gerddoriaeth. Iawn, acoustic, background, blues, brass. Felly ni fynd am rhywbeth clasurol, felly. Allwch chi glywed nhw wrth glicio ar y botwm chwarae.
Unwch chi'n hapus gyda'r un i chi moyn. Cliciwch arno fe, a chi'n gweld nawr, mae wedi ychwanegu fe fan hyn i'ch llinell amser. Mae ydych chi eich cerddoriaeth yw'r clip gwyrdd yma, mae enw'r darn arno fe. A'r clip o dan o fe yw'r troslais. Chi'n gweld lle glicio arno nhw i wneud newidiadau. Nawr, gyda'r gerddoriaeth, mae'n siŵr o fod yn mynd i fod yn rhy gryf, yn rhy uchel fel ma fe. Rhowch bydd y hwyl. Mae'n cystadlu gyda'r llais i gormod. Felly, gyda hwnna di dewis, dwi'n mynd i ddod lawr a lefel y sain, lawr o'r volume i rhywbeth fel 15%, felly, 15. A dwi hefyd yn moyn bod e'n pylu allan, fade out, ar y diwedd. Dych chi'n cael trial hwnna. Rhowch bydd y hwyl. Mae pawb yn cael diwrnodau ble mae'r hwyl yn isel ac mae angen ychydig o hwb. Dyma syniadau i ti roi tro arnynt. Cer mas i gerdded y myd natur. Bydda'n ddiolchgar. Bwyta'n iach. Gret. Wel, mae hwnna wedi dod at ei gilydd yn hyfryd. Mi'n hapus iawn gyda hwnna. Popeth wedi dod at ei gilydd yn gret. Nawr te, os ych chi moyn rannu hwn, allwch chi lawr lwytho fe fel ffeil MP4, MP4. A roi hwnna'n syth mewn i'ch fy ffeiliau neu Google Drive neu beth bynnag, ond hefyd allwch chi glicio rannu mwyn cyhoeddi dolen gweld yn unig. Unrhyw sy'n clicio arno wedyn, maen nhw'n dod i'ch dyluniad hyfryd chi wedi cyhoeddi ar y we, a allan nhw glicio ar y botwm chwarae mwyn gweld eich fideo clywed eich llais chi. Right, na fe, fi wedi mynd. Munud a hanner drosto ymddeiriadau am hwnna. Cofiwch te am y sesiynau sydd i ddod. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi bore yma ar gyfer diwrnod yma, ar gyfer y sesiwn yma, ar gyfer diwrnod Iechyd meddwl. Gobeithio welai chi ar sesiwn diwrnod Meredudd Jones, dydd Gwener, ac os na, welai chi felly mewn pethefnos ar gyfer diwrnod ailgylchu a diwrnod dathlu Calan Gaeaf cyn hanner tymor. Right, diolch enfawr am ddod. Cofiwch postio, os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, cofiwch tagio fi mewn, fel bod fi'n gweld eich gwaith chi. Mae wedi bod bleser cael eich cwmni chi bore yma. Mwynhewch gweddill y dydd a hwyl fawr. Ta-ta.